Okay, good morning, happy Friday, everyone. Nyob zoo sawv ntxov nej na. Peb hnub no mas nyuaj siab kawg. Rau qhov peb muaj ib tug phooj ywg tau tag sim neej na ces ua tau peb hnub no ces yeej pw tsis tsaug zog li, tsis xis neej li thiab ces nyuaj siab kawg lawm. But anyway, happy Friday rau nej thiab. Qhov tseem ceeb ces yog peb yuav tau mob siab los mus kheej xwb na, los mus make sure kom peb qhov foundation kom nws khov, kom nws healthy, es yus lub neej thiaj li stable yom. Qhov muaj qhov pluag ntawd nws tsis matter na. Qhov matter yog hais tias koj lub neej muaj txoj kev kaj siab npaum li cas thiab koj lub neej zoo siab npaum li cas xwb, thiab yus tsev neeg muaj txoj kev kaj siab npaum li cas, qhov no yog qhov tseem ceeb tshaj plaws na. Tab sis hnub no kuv yuav tham ib qho topic hais tias uas cov phooj ywg uas cov phooj ywg nab na, cov snake friend, es cov phooj ywg no ces koj thiab kuv peb yeej muaj na, peb yeej muaj. Yeej muaj ib co niaj hnub no nrog peb ntag, tab sis lawv no mas lawv yog cov uas lawv ua phooj ywg zoo rau koj na, tab sis lawv zoo nkaus cov nab raj kub sai, lawv tos qhov opportunity ces lawv muab koj tom kiag xwb na, lawv muab koj tom kiag koj tuag xwb. Cov phooj ywg no no mas yog nej find out tau tus twg ces yuav tau muab nws unfriend thiab yuav tau muab nws tshem tawm hauv nej lub neej mus, es nej thiaj li tsis muaj teeb meem rau nej tus kheej na. Kuv muaj coob tus phooj ywg zoo no, tab sis kuv yuav piav ob tug uas tseem ceeb xwb na. Ob tug uas nkawd muab kuv, nkawd nrhiav teeb meem rau kuv na. Thaum Facebook nyuam qhuav them nyiaj ntawd yom, thaum Facebook nyuam qhuav them nyiaj ntawd no mas feem coob ces peb Hmoob tseem tsis tau paub ua Facebook tias tau nyiaj na. 99 percent peb Hmoob tsis paub. Kuv paub tias yeej muaj 1 percent ntawd paub lawm thiab, tab sis mas lawv yog cov uas lawv ua noj twb ywm lawv tsis qhia nej na. Ces thaum kuv paub kiag tias ok, Facebook lawv qhib tau nyiaj lauj no ces kuv los mus ua. Ces thaum kuv ua tau lauj no ces kuv pib qhia tib neeg na, kuv yog thawj tus Hmoob, kuv yog thawj tus Hmoob es raws li kuv paub xwb na, kuv yog thawj tus Hmoob es los qhia tib neeg officially, qhia thuaj pais in the public, es kom peb sawv daws ua kom tau nyiaj na. Ces thaum ntawd mas Facebook nrov heev na yom, mas kuv lub foos mas yeej busy tas li thiab, yeej muaj neeg hu kuv tas li thiab, rau qhov tias cov neeg lawv tsis paub thiab ces lawv yeej kom kuv pab lawv thiab na yom. Ces lub sij hawm ntawd mas kuv pab coob tus na, kuv pab coob tus ua kom Facebook tau nyiaj. Facebook mas yog koj txawj ua mas tau nyiaj ntau, yeej tau txog phav tawm dollar tau ib lub hlis na. Tiam sis yog koj tsis txawj ua no ces koj tau sam roj xwb. Tab sis mas txawm li cas los xij peem nws yeej tseem better, nws yeej tseem still better na. Ib lub hlis no koj tau txog tsib rau pua tsis muaj neeg pub koj. Tab sis koj kov Facebook li tam sim no peb kov no xwb ces koj tau nyiaj lawm no ces nws yeej better tshaj koj tsis ua dab tsi. So muaj ob niam txiv, ob niam txiv no mas kuv yeej pab coob tus na, tiam sis mas kuv muab ob niam txiv no coj los hais xwb. Ob niam txiv no mas yog ob niam txiv Hmoob Hawj yom, ces nkawd tsis paub ua Facebook na, nkawd mas nkawd saib tus neeg xwb ces yeej zoo nkaus yeej smart kawg li, yeej txim txiaj yeej ntse kawg. Tiam sis nkawd tsis paub kov Facebook no ces nkawd hu tuaj rau kuv na yom. Ces kuv pab nkawd ua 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 coom kuaj nkawd tau tau nyiaj nyob Facebook na, nkawd qualify tau nyiaj nyob rau Facebook. Ces kuv kuj tsis ras thiab na, qhov no mas kuv tham rau peb cov phooj ywg Hmoob na, peb yuav tau tseg lub siab no, peb txhob coj lub siab no lawm thiab peb yuav tau ceev faj cov neeg zoo no na. Ces thaum uas nkawd tau nyiaj lawm no ces nkawd pib los nrhiav teeb meem rau kuv na. Ob tug phooj ywg no mas, ob niam txiv no mas niaj hnub no nkawd tseem nrhiav teeb meem rau tib neeg os. Kuv tseem pom nkawd ua ib daim video mus cem tib neeg, tib neeg muab nkawd cem thiab na. Ces yog koj yog ib tug neeg zoo no no ces koj yeej raug cem na. So ob niam txiv no uas nkawd caum kuv los ntev loo ntag, nkawd caum kuv caum nkuaj, kuv qhia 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 nkawd, nkawd paub tag ib puas tsav yam nyob rau Facebook yom, tau nyiaj li cas ua li cas, cov regulation zoo li cas no ces nkawd paub tas lawm na, ok. Ces kuv tsis ceev faj, kuv yeej tsis ceev faj txog qhov no na. Ces thaum lub sij hawm nej puas nco qab es lub sij hawm thaum Kab Lia niam Neej Vam peb los mus run qhov project mus pab tus ntxhais tim Nplog teb na, kuv ntseeg hais tias nej ib co nej nco qab txog qhov ntawd na. Peb los mus run qhov project, los mus nrhiav nyiaj los mus pab rau tus me ntxhais uas nws raug nws tus txiv muab ntaus tim lub tsiab peb caug na. Ces thaum ntawd na, kuv tsis paub li thiab, tab sis kuv muaj ib tug phooj ywg nws xa ib thaub daim video tuaj rau kuv na. Ces kuv mus saib daim video ntawd na, hais ua cas Thaub muab kuv coj mus cem na. Thaub muab kuv thiab Kab Lia wb coj mus cem rau tod na, hais tias wb yog ob tug neeg uas tsab ntse na, wb yog ob tug neeg tsab ntse, Hmoob Nplog nws nyob nws ua cas wb mus pab ua dab tsi na, phim wb xab nkab dab tsi wb cas wb mus pab tus Hmoob Nplog ntawd na yom. Ces Thaub muab wb cem nyuj quaj ntse zis nees li na. Ces kuv mam li xav tias what the hell, ib Thaub no twb yog tus pab kuv pab na, ib yam li nkawd niam txiv no twb yog ob tug npwb na, es twb hu tuaj rau kuv, es kuv twb pab nkawd ua tau Facebook rau nkawd, kuv twb pab nkawd teeb nkawd tej Facebook tej ub tej no rau nkawd, tej nyiaj tej ub tej no rau nkawd, kuv twb pab nkawd na, es ua cas tam no Thaub tsis coj kuv mus cem ua tus dab tsi na? Peb pab rau tus ntxhais Hmoob Nplog tid los yog peb pab mus thwm hais tias peb yog Hmoob ib yam na, thiab peb hlub nws qhov uas nws raug nws tus txiv tsub muag tsim txom thiab tsis muaj neeg pab nws na yom, so peb hlub nws peb pab nws mus rau qhov ntawd xwb na. Thiab tsis yog peb nyob peb lam pab na, yeej muaj so many phooj ywg ntawm lawv hais rau peb hais tias neb yuav tsum tau pab na, you know. Es wb thiaj li los mus, Kab Lia thiaj los mus run qhov no ces Kab Lia kuj xav tias kuv yog ib tug influence nyob rau no thiab ces kom kuv los mus pab Kab Lia run thiab. Wb los mus run qhov ntawd na es phim xab nkab Thaub dab tsi na, Thaub cia li los muab kuv cem na, Thaub cia li ua daim video muab Kab Lia wb cem nyuj quaj ntse zis nees li ntawd. Ces kuv mus pom ces kuv, cas Thaub no ces siab luaj na. Ua cas nws tsis nco tej kuv pab nws los ua cas na? Ces kuv tsis hais dab tsi na, kuv ib tug neeg uas kuv tsis attack tib neeg li ntawd li os. Ces kuv ua twj ywm xwb na, kuv hais rau Kab Lia tias Kab Lia, koj saib daim video no koj xav li cas no? Kab Lia hais rau kuv tias, Kab Lia, cov koj ces cov ruam xwb, txhob ua, koj hais ces yus ruam ib yam thiab ces Kab Lia txhob hais. Ces wb yeej tsis hais li, wb yeej tsis hais Thaub na. Ob niam txiv Hmoob Hwj no mas niaj hnub no na, nkawd yeej tseem promote nkawd tas zog, tab sis mas cov neeg phem no mas nws promote nws los nws mus tsis txog twg na. Peb ua neeg nyob mas peb txhob coj lub siab phem lim hiam no. Koj coj lub siab phem lim hiam no ces koj mus tsis txog twg li na. So kuv kav liam thiab, kuv kav liam thiab ces kuv show ib qho status, kuv yeej tsis tuav nws npe na, tiam sis mas somehow ua cas Thaub tuaj, Thaub tuaj tias yog kuv hais Thaub thiab ntawd na, tiam sis mas kuv yeej tsis tuav Thaub npe li os. Kuv show ib qho status hais tias ua li cas muaj ib co neeg na twb tsis yog awb lawm xwb na, cas tseem muaj qhov vawb vawb nrog thiab no na. Kuv tsuas hais no xwb, ces Aib cia li hais tias yog kuv hais Aib lawm na. Aib cia li show comment rau hauv kuv daim content ntawd hais tias, Eli, koj txhob xav tias koj ntse ntse na, koj yeej tsis ntse luaj twg thiab. Yog ntse luaj koj, ntse li koj xwb ces koj tsis ntse na. Es kuv tias, man, what the hell, phim xab nkab koj dab tsi lawm? Koj twb tsis paub qhov koj ua rau kuv lawm, thiab koj puas paub tias thaum koj ruam ruam qauj na koj tuaj kawm ntawm kuv na? Kuv qhia koj everything na, qhia dab paug kuv tsis tsub ib qho nyiaj rau koj na. Mas peb tau ceev faj cov phooj ywg zoo no na. Ces no no ces kuv tsis muab nws block, ob niam txiv no kuv tsis tau block nkawd, tab sis kuv muab nkawd remove unfriend lawm na. Kuv muab nkawd unfriend lawm, kuv tsis pub nkawd ua friend rau kuv lawm ces kuv muab nkawd tshem tawm lawm. Niaj hnub no kiag nkawd tseem niaj hnub mus hais ub hais no rau tej neeg na. Ces hnub ib kuv tseem pom Thaub mus ua ib daim video cem Hmoob ces Hmoob tseem muab Thaub cem nyuj quav ntse ci nees thiab. Ces qhov no yog qhov uas koj ua rau lwm tus lawv ua tsis tau koj, tab sis mas lwm tus ua li Hmoob hais lo lus hais tias heev neeg muaj heev neeg tsim yom. Koj ua rau tus ntawd, tus ntawd ua tsis tau li cas rau koj, tab sis koj txhob mus ua rau lwm tus na. Koj mus ua rau lwm tus ces lwm tus lawv yuav muab koj xyuas kom ti ntsa nkaus na. Ces qhov no qhov peb tau ceev faj cov phooj ywg zoo no. Es kuv muaj ib tug phooj ywg zoo no, ntau ntau tus tab sis mas kuv muaj ob tug kuv yuav muab coj los example rau nej, cov uas lawv los mus rhuav kuv thiab lawv los mus cem kuv na. Cov uas tshwj xeeb tshaj plaws cov kuv pab lawm xwb, cov kuv tsis tau pab kuv tsis hais na, cov kuv pab lawm xwb. Ces nag hmo na, nag hmo muaj ib Thaub thiab, ib Thaub no mas kuv yeej pab Thaub thiab. Thaub mas yog ib tug neeg uas Thaub pretend Thaub zoo zoo na. Yawm Thaub no mas nej be careful, nws tsis yog ib tug nav kas muas na, nws tsis yog ib tug politics, tiam sis nws yog ib tug dab tsi, nws yog ib tug ntseeg heev rau, yog hais tias nws nyob rau, piv txwv hais tias nws yog ib tug nyob rau sab xis lawm no ces koj mus tawm tsam tsis laib cov sab xis ntawd na, yog koj mus hais txog cov sab xis no ces nws mus teeb meem nrog koj ntag no. Yawm Thaub no mas nws so believe in the political na, ok. So kuv yeej paub li ntawd, thiab nyob rau hauv kuv cov live mas kuv yeej tsis tau hais txog politics li os. Kuv mas kuv tso hais na, nej pom kuv tuaj hais txog, thaum twg kuv tuaj hais txog kam ntiaj teb mas kuv yeej hais tias kuv tsis tuaj tog twg ntawd na. Yog cov txiv neej Hmoob es tsis teem kaus loos no ces lawv hais tias kuv tuaj tog cov Democrat no, tiam sis mas kuv tsis tuaj tog twg na. Kuv tsuas hais tias kuv hais txog qhov situation tam sim no xwb na, kuv tsis tau hais txog qhov tias nej yuam kev uas nej yog uas nej tsis yog uas los yog tog twg tog yog uas tog twg tog tsis yog, kuv tsis tau hais ntawd na. Ok, yog txawm yog cov faim sab xis sab laug los ua los, yog tias leej twg ua yog ces kuv hais tias yog xwb, leej twg ua tsis yog ces kuv tias tsis yog xwb na. Ok, kuv tsis tau tuaj tog twg na, kuv yeej tsis tau register rau any part kas mees twg na. Ok, so yawm Thaub no mas kuv yeej paub tias nws nyob rau part kas mees sab xis os, ces kuv twb raug warning los ntawm ib tug tub hais tias, Ab Qaum, koj ceev faj ib Thaub no, Thaub no mas nws yog cov neeg uas nws ntseeg rau sab no heev na, ces koj tau ceev faj ib Thaub na. Ces kuv twb be aware na, tiam sis mas ib Thaub no mas nws yog ib tug businessman thiab no, ces nws yog ib tug, nws tsis paub txog Facebook thiab na. Ok, ntse kawg tiam sis mas, txawj kawg tiam sis mas tsis ntse no na, ces nws tsis paub txog Facebook no. Ces muaj ib zaug ces nws txawm hu tuaj rau kuv tias, Eli, nws kuj tsis hu kuv Eli, tias brother, nws kuj tsis hu kuv yog brother, Eli, nws hais tias brother, nws mas nws ua zoo rau kuv, nws yeej ua txuj ua tus zoo rau kuv ntag na. Qhov no peb cov Hmoob peb tau ceev faj cov neeg zoo no na. Ces nws ua zoo zoo rau kuv ces nws txawm hu tuaj rau kuv tias, Eli, yog koj khoom no ces koj ua, kuv hu rau koj, kuv xav nrog koj tham no na yom. Ces kuv tias khoom mas no ces nws txawm hu tuaj rau kuv no ces wb tham txog Facebook no, nws tsis paub Facebook no, nws tsis paub monetize Facebook hais tias nws yuav monetize li cas no na. Ces nws hu tuaj rau kuv ces wb tham ntev loo ntag. Ces kuv qhia nws ib puas tsav yam txog Facebook lawv cov regulation zoo li cas, koj mus teeb koj cov nyiaj li cas, koj yuav monetize ne, koj monetize li cas no yom. Ces kuv qhia Thaub tag nrho li os. Ces kuv yeej tsis ras txog ib Thaub thiab na, tiam sis mas lately kuv ras txog ib Thaub hais tias ua li cas Thaub pheej tuaj comment rau kuv cov content es Thaub pheej tuaj, Thaub tuaj, Hmoob hais tias, Hmoob hais no na, Hmoob hais tias ib sab tes rub tiam sis ib sab tes xais no na. Nej paub lo lus ntawd, ib sab tes rub koj tab sis mas ib sab tes xais koj no na. Ces kuv twb notice ntawd, kuv twb paub tias pab ua cas Thaub no pheej ua no rau kuv ne na. Nws twb yog kuv ib tug friend thiab na, nws twb yog ib tug kuv pab los thiab na, ua cas nws pheej ua no ne no ces kuv twb paub lawm thiab. Tiam sis nag hmo ces Ib Thaub tuaj attack kuv na. Ib Thaub tuaj attack kuv, Thaub tuaj xawb everything txog kuv cov uas kuv ua dhau los lawm na. Ib yam li Thaub muaj ib qho no coj los hais rau kuv na, Thaub muaj ib qho no tuaj tawm tsam rau kuv na. Thaub tias, koj twb paub lawm hais tias koj tsis noj mov koj cog nplej ua dab tsi? Koj twb paub lawm hais tias koj tsis noj mov koj cog nplej ua dab tsi? Thiab koj hais npaum li koj ua li cas thaum no koj ho noj mov na? Ces qhov no yog kuv paub kiag tias o, Thaub nws tsis nyiam kuv, Thaub thiaj attack kuv. Ces wb tau sib cav peb los nyob rau saum online na. Tom qab ntawd ces Thaub kaw tau ib co lus tuaj rau kuv tab sis mas kuv tsis mloog. Ces kuv muab Thaub block lawm na, kuv muab Thaub block lawm. Cov neeg no mas nws tsis deserve koj cov serve na, nws tsis deserve koj cov knowledge. Dhau qhov ntawd na, ok, ces muaj ib zaug ces kuv cov live mas tej daim mas yeej mus txog 20 30 phav view thiab na. Tej daim mas yeej mus txog 10 tawm phav view thiab. Ces muaj ib zaug ces Thaub yog ib tug realtor na. Ces Thaub txawm hais kuv tias, Ib Lais, koj pab tshaj tawm kuv cov lag luam rau kuv tso kuv mam xa ib qho paj tshab tuaj rau koj. Ces kuv tias tau na. Nco ntsoov na, peb cov nyob rau online no mas, peb cov commercial nyob rau online no mas yuav tsum yog at least na 300 nce na. 300 nce mas koj mam li tshaj tawm tus tib neeg ntawd cov lag luam na. Ok, vim hais tias peb cov uas peb tib neeg paub peb coob coob no mas, yog tej thaum koj daim video no mus deb no mas tib neeg xam maj paub tag nrho koj qhov lag luam ntawd li. Ces koj ua whatever koj hais koj ua no ces nws benefit tus tib neeg ntawd na. That's why lawv thiaj li tuaj kom peb tso commercial rau lawv. Ib Thaub no nws tshij theem qhab no na lawm. Thaub no na, kuv tsis tau tias Thaub pluag tiam sis mas Thaub yog ib tug business tiam sis Thaub tshij theem qhab no na. Kuv promote Thaub ntshe muaj ob peb zaug nyob rau hauv kuv qhov live na. Nej paub Thaub xa nyiaj li cas rau kuv? Nej yog ib co neeg tub lag tub luam na, nej tseg lub maib no na. Kuv tsis tau xav muab nej rhuav thiab na. Tiam sis yog koj yog ib tug tub lag tub luam lawm, yog koj tshij npaum no thiab yog koj coj tus cwj pwm no koj mus tsis deb na. Koj mus tsis deb na, thiab txhob coj lub maib li ib yam Thaub no coj na. Kuv tsis muab Thaub coj los hais rau saum nej no kom nej paub tias Thaub yog leej twg na. Kuv tsis xav destroy Thaub qhov reputation no. Kuv ib tug neeg kuv tsis nyiam coj na, tiam sis mas kuv yuav hais vib thi Thaub coj ntawd rau nej kom nej yog cov tub lag tub luam los nej txhob coj no rau ib tug creator na, ok. Los yog nej yog cov creator no ces nej tsis txhob accept cov neeg zoo li no na. Cov neeg zoo no mas nej tsis txhob accept, nej yuav tsum kom nws them nej tag mas nej mam li khusana nws cov business rau lawv na, rau nws na, ok. Txhob ua lub siab zoo li kuv, txhob ua li kuv ua na, ok, ua li kuv hais xwb. Kuv ntseeg tib neeg zoo thiab kuv siab zoo na, tiam sis mas tib neeg take advantage kuv, mas txhob ua neeg siab zoo na. Tam sim no kuv yeej kawm tiav tiav lawm, kuv tsis ua neeg siab zoo lawm. Vim yus ua neeg siab zoo, ces tib neeg lawv take advantage koj na, lawv need koj qhov service, tiam sis lawv tsis kam them nyiaj rau koj na. Ces kuv twb promote Thaub qhov business ntshe muaj ob peb zaug nyob rau kuv ncaj qab xwb. Tiam sis nej paub tias Thaub xa nyiaj cas tuaj kuv? Thaub xa $199 xwb. Nej xav tias puas tub qaug neeg? Ib Thaub no kuv hais rau nej ces nej yog Hmoob Minnesota nej tsum mus support Ib os. Ib Thaub no ib tug neeg tshij thiab Thaub yog ib tug neeg uas nws yog cov nab rab qub sai nws tom qab tib neeg na. Nws yog ib tug realtor, tiam sis kuv yuav tsis muab Thaub npuaj no na, kuv yuav tsis hais Thaub lub npe tsav ces Thaub ho poob lag luam thiab. Ces Thaub xa tau $199 rau kuv thaum ntawd mas Thaub xa rau Facebook cov uas cov store no yom. Ces kuv xav hais tias Thaub yuav ua li lwm tus businessman ne, Thaub yuav sau tsev tuaj rau kuv na. Thaub cia li xa rau hauv Facebook es qhov cov store na, nej paub cov store no mas. Ces Thaub xa $199 tuaj rau kuv xwb. Nej xav tias puas tub qaug neeg na? Kuv chim tiag tiag li. Tiam sis kuv poj niam hais rau kuv tias kav liam, you don't need to be mad about it. Rau koj yeej zoo koj siab ua thiab ces kav liam. Yog thiab. Rau kuv npwb theem qab no ces kuv cia li ntseeg tib neeg yooj yim npaum tiag thiab. Ces kuv cia li tau thaub ib duas 99 ntawd na lawm. Es nej thov nej cov businessman na, nej tseg lub maib no. Es kuv tsis xav muab thaub rhuav thiab, yog kuv hais thaub lub npe saum no ces thaub sab li, thaub sab li. Nco ntsoov, nyob social media mas, yog koj yog ib tug businessman no mas koj tau ceev faj tiag tiag na. Yog koj tsis ceev faj ces koj hais ib lo lus xwb ces koj lub business ntawd tuag lawm. Ces yog kuv muab koj block xwb ces koj tuag na, koj sab na. Mas peb txoj kev nyob rau social media mas peb tau xyuam xim tiag tiag. Kuv muaj ob tug phooj ywg no mas meem kuv txom tiag tiag lawm. Yuav tau ceev faj cov phooj ywg no. Yog tias kuv tsis tau pab nkawd kuv tsis hais thiab, tsis hawj kuv. Tiam sis kuv pab ob tug no los na, ob tug thaub Hmoob no na, kuv pab nkawd na, dawb paug kuv tsis yuav ib npib na. Nej yuav paub tias yog nej mus kom tib neeg pab nej ua kom tau nyiaj na, nej yuav tau muab nyiaj mus them na lawm. But for me, I do for free. Kuv pab nej, kuv xam maj pab cov neeg es tau txog phav phav caum caum phav na lawm. Es for free xwb na, lawv yeej tsis tau them kuv ib npib na lawm. Ua neeg ntshe tseeb zoo li tshaj kuv no lawm, los yuav ruam yuav tshaj kuv no thiab. Peb Hmoob cov txiv neej mas yog ib co neeg tsis teem kaus loos na, yog ib co tseem poob qab deb na lawm. Muaj cov poj niam lawv yeej xa nyiaj tuaj pub kuv ntau na, kuv twb tsis tau pab lawv dab tsi os. Kuv yeej tsis tau pab lawv dab tsi, kuv yeej tsis tau any service rau lawv tus kheej na, tiam sis mas lawv xa nyiaj tuaj pub kuv na. Es kuv tias for what? Lawv tias for koj cov lus qhuab qhia nyob rau internet. Es kuv kawm tau ntau yam ntawm koj heev, so kuv xa me me tuaj pub koj, yuav ob peb poom dej haus. Nej puas paub cov poj niam Hmoob lawv xa nyiaj npaum li cas tuaj kuv? Yam tsawg kiag 100 dollar na lawm, tej tug tseem xa 300 dollar tuaj pub kuv na. Tseem tshaj cov business, Hmoob cov businessman es kuv promote lawv na, es xa ib duas 99 xwb na. Sim neej no theem qab hais tias nej puas ntseeg txog tej nyuag lus foom na? Kuv mas kuv ntseeg os. Cov lus Suav muaj ib co kev ntseeg na, nej ib co mas nej yeej caum cov ntawd yom. Tab sis peb Hmoob no mas peb ib txwm muaj, peb ib txwm muaj na, tab sis mas peb tsis siv. Cov ntawd no mas Suav tias feng shui, feng shui no mas nws yog uas energy, natural energy yom. Ces yog muab pe lus Hmoob no ces Hmoob tsis txawj pe thiab Hmoob tsis txawj siv no ces Hmoob tias mem toj mem av yom, tab sis mas nws tsis yog mem toj mem av na, nws yog feng shui, nws yog energy. Mem toj mem av no mas yuav tsum yog koj mus saib toj roob hauv pes, koj tso cov laus nyob rau, koj ua business, koj ua vaj ua tsev, mas koj yuav tsum xyuas kom zoo mem toj mem av yom. Koj yuav tsum mem toj mem av no mas nws tsuas yog hais tias lo lus xwb os, tiam sis qhov tseeb tiag tiag no mas koj yuav tsum xyuas hais tias seb puas muaj, tom qab los puas txhawb, tom ntej los puas txhawb, ob sab los puas txhawb yom. Ces cov no no ces Hmoob hais tias mem toj mem av na, tiam sis Suav no ces Suav tias yog feng shui yom. Nws yog rau sab ntawd thiab nws ho yog sab rau spiritual thiab, ces nws yog feng shui thiab no mas yus txoj kev ntseeg mas nws ntseeg ntawd na. Yog koj nyob rau koj lub neej na, es koj yeej lub siab thiab koj txoj kev lus, koj coj kev koj hais lus koj yeej hais phem tas li xwb na yom. Koj muab hais phem tas li, koj xav phem tas li xwb no ces koj lub neej ces koj yuav tau qhov phem xwb. Ok. Nyob rau koj lub siab lub ntsws thiab koj txoj kev coj mas koj yeej xav kom tus tib neeg tod mas yuav tsum pluag tshaj koj, nws yuav tsum muaj teeb meem, nws yuav tsum zoo li ub zoo li no xwb mas koj mas yuav tsum yog tus zoo xwb no ces nyob rau koj lub neej ces koj yuav tsum ntsib cov teeb meem uas kev ploj kev pluag, kev mob kev nkeeg nkaus xwb os. Ok. Txog peb ua neeg nyob mas peb txhob mus hope kom lwm tus fail na. Kuv twb qhia qhov no rau nej ntau zaus lawm. Yog nej recall lawm kuv cov qhia thaum ub na, kuv twb hais rau nej tias muaj ib tug neeg nplua nuj hais rau kuv tias, Ib Laib, peb ua neeg nyob mas peb txhob ntxub tus neeg muaj nyiaj na. Yog koj ntxub tus neeg muaj nyiaj mas sim neej koj tsis muaj nyiaj li os. Thaum ub mas kuv ntxub cov neeg muaj nyiaj na kuv khib lawm. Kuv khib hais tias niag tsov tom no cas muaj nyiaj tshaj kuv ne, cas nws lub neej zoo tshaj kuv lub ne no ces kuv khib li ntawd ces ua rau kuv ua dab tsi los ua tsis tau li na. Koj ua dab tsi los tsis nce tes li no. Tiam sis txhob khib cov neeg ntawd, koj yuav tsum nyiam cov ntawd. Yog tias lawv khwv tau npaum no xwb koj yuav tsum foom koob hmoov rau lawv, koj yuav tsum hais tias thov Vajtswv pab koj, koj tau ntau tshaj qhov no ntxiv. Ces thaum no na nws muaj ib tug creator nyob rau saum ntuj na, nws pom koj na, nws pom koj tias o, Ilais mas nws txhawb cov neeg no na, nws nyiam nyiaj os, nws hlub nyiaj os no ces Vajtswv thiab Yawmsaub lawv mam li foom koob hmoov rau koj. Ces koj ua dab tsi ces nws nce tes na, ces koj mus ua lag ua luam los tau lam ua los tau los tau, nej puas paub? Kuv piav qhov qhia nej. Kuv muaj ib tug phooj ywg, tiam sis tam sim no nws become kuv ib tug muam very close. Nws hlub kuv heev os. Kuv tus phooj ywg thiab kuv tus muam thiab tus yij no mas peb sib zeem xwb na, mas nws hlub kuv heev na. Wb mus txog kiag lawv lub zos xwb mas nws yeej hais rau kuv tias dab laug, nyab neb cia li los tim tsev xwb na. Neb tsum mus pw qhov twg li os, neb los tim tsev ces npaum no moo ces los kom txog ces npaum no moo ces peb yuav tsum mus noj mov, peb yuav tsum mus tawm rooj xwb na. Tsis los tsis hais, qhov tsis los tsis hais li no ces kuv tus muam no mas nws hlub kuv heev yom. Nws tseem tej zaum muab hais tiag tiag nws tseem hlub kuv tshaj kuv ib co muam ntawm xub ntiag thiab. Mas kuv tus muam no mas nws zoo heev na. Hais lus los hais, kuv tus yawm yij los hais lus zoo na, hais lus mos mos tag zog. Nws yeej tsis muaj qhov khib leej twg li. Ua lag ua luam mas tso plhuav xwb. Tib neeg customer los hais lus zoo zoo rau, nws yeej tsis cem tib neeg li. Nws txawm poob nyiaj ntau npaum li cas los nws yeej tsis hais li na. Tab sis nej puas paub tias nws lub lag luam ntawd na, nws nyob rau 10 tawm leej cov neeg uas lawv muag the same thing ib yam nws muag na, tab sis ua li cas nws ho yog tus muaj nyiaj tshaj? Nej puas paub yog cas nws ho yog tus muaj nyiaj tshaj? Vim nws qhov service, vim nws cov lus zoo. Ces ntawm mus koj ua zoo, ntawm mus koj hais lus zoo ces Vajtswv Yawmsaub lawv foom koob hmoov rau nws, ces nws ua me los tau ntau, ua ntau los noj tsis tag. Qhov no peb tau cwj rau peb lub hlwb na. Kuv thiaj li nug nws hais tias, sister, ntshe koj muaj khoom zoo ua cas es koj yuav mus muaj hmoo luaj li, koj ua dab tsi los nce tes li? Nws hais rau kuv tias, dab laug, kuv tsis muaj, kuv yeej tsis muaj tiag tiag li, tiam sis kuv lo lus zoo xwb. Ces no ib qho true na, ib qho true rau nej cov nej ua business na, txhob coj li tus kwv tij uas nag hmo kuv muab nploj ntawd, es kom luag mus promote yus qhov business ob peb zaug yus xa ib duas cuaj yuam cuaj rau nws xwb na. Koj tshij npaum no ces koj lub lag luam ces mus tsis tau li na, mus tsis tau lauj, hais li cas los hais lauj. Koj lub lag luam ces yuav tsum poob xwb xwb los, koj yuav tsum pluag xwb xwb los. Mas peb txhob coj lub maib no na. Yog peb pom xeeb mus muab, peb pom xeeb mus hais rau ib tug content creator hais tias koj pab tshaj kuv cov lag luam tso kuv mam li xa pab tshab tuaj rau koj, yam xuab xuab mas 100 dollar os. Ua cas koj xa ib duas cuaj yuam cuaj xwb na, tshij mus no lawm. Oh my goodness, kuv nyoo kiag. Ces kuv twb paub thaum ntawd los, kuv twb paub tias thaum ib tug neeg tshij ntawd ces tom qab no ces thaum me ntsis comment rau kuv cov content yom, ces nag hmo ces thaum tsam attack kuv kiag na. Ces kuv tias that's it, kuv muab koj lawv, kuv muab koj tau block kiag. Kuv tias you don't deserve my service, ok. Kuv tseem zoo thiab phem los kuv pab tau tib neeg coob na. Kuv pab tau tib neeg cawm tau lawv txoj kev txom nyem mus muaj nyiaj tau na. Kuv cawm tau tib neeg txoj kev pluag, txoj kev mob kev nkeeg mus rau txoj kev rov qab muaj txoj kev kaj siab tau na. Tiam sis koj ho tau dab tsi li? You done nothing, ok? So stop harass me, stop, you know, talk shit about me. Yog tus twg koj talk shit rau kuv mas koj yuav tsum ua tau zoo tshaj kuv, mas koj mam li talk shit rau kuv na, ok? Yog koj ua tsis zoo tshaj kuv no mas koj txhob talk shit rau kuv na. Kuv yeej muab tsis tau ib pob nyiaj pub leej twg no, ok? Kuv lub neej yeej tsis zoo luaj twg, tiam sis kuv pab tau cov tib neeg es lawv txom nyem mus nplua nuj tau na. Kuv pab tau cov tib neeg es lawv muaj mob lawv rov qab los nyob tau txoj kev kaj siab tau na. Nws tseem zoo tshaj koj tau ib pob nyiaj na lawm. Kuv pab tau cov tib neeg es lawv yeej tsis tau paub ua dab tsi li, txog tam sim no lawv ua ib hlis no tau txog 10 tawm phav, 20 tawm phav, 30 phav, Tej tug tseem txog million na. Kuv twb tsis tau hais na lawm. Nej twb xav tias kuv tus Elijah no ruam ruam no, tab sis mas kuv pab tau tib neeg, kuv pab tau tib neeg a lot, ok. I do know a lot too. Kuv tsis paub paub, tab sis kuv yeej paub something that you don't know, ok. So ceev faj cov phooj ywg no, txhob ntseeg tib neeg heev, vim yog kuv ntseeg tib neeg heev kuv thiaj raug cov phooj ywg no muab kuv siv na. Ob tug no mas tsuas yog ob tug ntawm coob coob tus xwb, coob coob tus kuv twb muab lawv block tas, kuv twb muab lawv tshem tawm tas. Muaj ib co mas lawv tsis paub txog nutrition, lawv tsis paub txog exercise, lawv tsis paub anything na, mas lawv tuaj mas kuv qhia lawv, kuv qhia lawv thaum pib txog thaum xaus lauj. Thaum lawv master kiag lauj no ces lawv tig hlo los mus against kuv na, lawv tig hlo los mus tawm tsam kuv. Cov neeg no ces kuv dhuav nraug, kuv cia li muab nws unfriend kiag xwb. So tam sim no es kuv thiaj li los mus qhia kuv cov no lawm sis mas kuv tsis ua dawb lawm, kuv tsis ua dawb na, kuv tshoj me ntsis nyiaj lawm rau qhov tsis yog tias kuv ntshaw nyiaj es kuv los mus tshoj no kom kuv tau nyiaj. Tiam sis kuv ntshai lub maib no, kuv ntshai lub maib kuv los mus qhia tib neeg es ib pliag lawv muab kuv npuaj na, lawv kawm txawj kawm ntse lawv paub tas lauj no ces lawv los muab kuv xyuas na. Ces cov no ces Hmoob hais lo lus tias tus tu qaib ntsuag ces tau nqaij puab yom, tus tub ntsuag ces tau yeeb ncuab na. Ces qhov no yog nws lej li cov ntawd na mas phooj ywg no mas tau xyuas kom zoo zoo thiab ua ntej koj pab na. Yog ua phooj ywg tham ma das xwb kuv tsis hais na, ua phooj ywg tham ma das xwb kuv tsis hais. Tab sis yog phooj ywg koj pab nws kiag na yom, koj pab nws kiag ib ruam ruam li ob yawg tub Hmoob uas no na, tsis paub ua Facebook tau nyiaj na yom. Twb yog cov neeg kawm ntawv qib siab lawm. Peb cov no mas thwm hais tias kawm tas high school xwb na, ok. Peb cov nyuag no ces tas high school xwb os, peb tsis muaj bachelor degree li. Tiam sis lawv cov uas tas bachelor degree tas master na, lawv twb tsis paub ua Facebook na lawm. Ces tseem tuaj thov yus no na, tuaj thov yus ces yus qhia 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 nws txawj no ces nws tig rov qab tom koj no. Cov neeg no mas kuv nej, nws lub neej tsis txog twg na. Zoo li ib yawm Hmoob Hawj uas kuv tham nej ntawd na, tam sim no thaub ua content nyob rau hauv Facebook ne, thaub mag tib neeg muab cem xwb ne, npwb npwb ne. Koj ua content mas koj tsis txhob ua content cem tib neeg li ntawd. Koj ua content mus cem ib pab pawg neeg uas nws tsis tau ua dab tsi rau koj na, ces koj tsis mag cem xwb. So yuav tsum tau coj zoo na, yog the more koj coj zoo, ces the more ces koj tau koob hmoov xwb. Ho the more koj coj phem ces the more koj tau koob hmoov phem xwb na. Mas luag tej laus twb ib txwm hais rau peb hais tias me tub, koj ua ib tug neeg nyob mas yus tsis txhob mus tsoob mus tsis txom lwm tus, tsis txhob mus tua neeg npog nroj ntsuab, txhob mus muab luag tug ua yus tug. Nej puas paub tias kuv tus neeg no lawm, yog lawv kom kuv mus muab ib qho khoom dab tsi mas kuv fias kiv tim na. Kuv fias kiv tim na, kuv cia li xav tias ua cas kuv cia li mus ua tub sab na yom. Kuv hais nej na, kuv tus tib neeg no yog kuv mus ua tub sab tsis tau na. Kuv mus ua tub sab mas ib pliag kuv mag txhom lawm rau qhov tias ib pliag kuv rov qab los qhia lawv tas na ces kuv nyiag qhov khoom tod na. Ces kuv tus neeg no mas kuv mus ua tub sab tsis tau rau qhov tias kuv so honest na. Kuv raug kuv poj niam cem ntau zaus, kuv poj niam hais rau kuv tias ib laj, koj raug teeb meem na vim koj too honest. Ok, koj yuav tsum txhob honest sometimes thiab na. Koj raug teeb meem vim koj honest tshau ne, koj ncaj tshau ne. Ces qhov ncaj ntawm koj ntag los koj yuav raug teeb meem ib zaug. Ces true, kuv yeej ncaj dhau lawm, ces yus thiaj raug teeb meem thiab yom. Nyeem koj cov comment. Es muaj li thiab, xum tsis xa zoo dua pob, yog 1 dollar xwb nej tej zaum nws lub meej mom thiab ntsej muag tsuas tsim nyog 1 dollar xwb thiab. Muaj ho nkauj Hmoob, ib thaub no xa 1 dollar 99 rau kuv xwb tiag hos. Kuv xav los koom nej pab pawg thiab, yog thiab los koom tau mas, koom tau mas peb pab no, kuv qhia nej, peb pab no hnub hmo kiag xwb na. Qhov no mas kuv twb tsis tau muab officially tso rau hauv Facebook na, ok. Tos kuv hais nej tias kuv so proud kuv tus kheej hais tias kuv pab tus tib neeg na. Peb pab pawg na, muaj ib tug kwv tij, nws muaj ntshav qab zib ntshav siab, nws cov A1C yog 11 point yom. Thaum nws yuav los mus pib rau peb pab ntawd na, nws los nkag rau kuv qhab nab xwb. Nws yog cov A1C yog 11 point na, ok. Koj ntshav qab zib na. Qhov normal range no mas I pretty sure that it's from 5 point to 7 point na yom. I could be wrong. Ces thaub qhov mas twb yog 11 los. Ok, so thaub twb raug noj tshuaj na. Thaub raug noj tshuaj. Nej paub hais tias noj tshuaj no mas nws zoo li cas na? Noj tshuaj no ces nws tsuas balance koj cov ntshav xwb, nws tsis fix qhov root cause na. Thiab uas nws yuav mus damage koj lub raum na, ok. Nej yeej paub li ntawd, nej cov noj tshuaj ntshav qab zib mas nej yuav tsum paub txog qhov no hais tias yog nej noj ntau ces nws yuav mus damage nej lub raum na, nws yuav mus tua nej lub raum. Qhov no nej puas paub tias cov raum tuag, cov raum tuag na, qhov no qhov nej paub na, cov raum tuag na majority na yog los ntawm ntshav qab zib los na. Tab sis nws tsis yog los ntawm koj cov ntshav ua koj lub raum tuag na, nws yog los ntawm koj cov tshuaj uas koj noj mus tua koj lub raum. Ok, so anyway, qhov no ces kuv yuav tsis tham ntau rau qhov tias kuv tsis hais rov tawm thiab. But nej paub tias tus kwv tij na nws muaj, nws cov A1C yog 11 point yom, es tau ob lub hlis no xwb na, tau ob lub hlis no xwb, nws cov A1C na 5.7 lawm xwb na. Nws off medication kiag. Nws hais rau kuv tias, Eli, me, ua koj tsaug tiag tiag li thaub. Kuv zoo siab tshaj plaws kuv los paub koj. Es hnub no kuv cov ntshav cia li pawv tas. So kuv qhov nkauj tom ntej no na, peb tshuav ib hlis os. Kuv qhov nkauj tom ntej no na, kuv yuav nroj kom yog 5 point xwb. Nej xav hais tias nej ib tug neeg nej noj tshuaj tau muaj 10 tawm lub xyoo no ntshav qab zib na, es nej los nrog kuv ob lub hlis xwb na, es nej cov ntshav qab zib pawv tas na. Think about it. Okay? Think about it. Zoo tshaj kuv muab ib thooj nyiaj rau nej na. Ib tug sister na, ib tug sister nws very heavy na, okay? Nws very heavy heev na, ces nws los koom kuv thiab. Ob lub hlis xwb na lawm, nws drop 45 pound kiag. Nej sim xav seb mas, puas muaj ib qho program nyob qhov twg na, es kuv tshoj nej nyiaj me me quav, qhov nej nyiaj no ntshe twb tsis txaus nej mus sam roj ib zaug na. Es kuv tshoj me me quav xwb na, kuv xam maj pab tau lawv drop ob lub hlis xwb na, 45 pound na. Lawv zoo siab tshaj plaws, lawv tias me, like, peb try so hard in the past that peb tsis success na, tiam sis hnub no ua cas peb los kawm koj qhov nyuag no es zoo no xwb na, es ua cas peb xam maj drop pound npaum li no na. Okay, so nej leej twg muaj ntshav qab zib, muaj ntshav siab, leej twg pam paus, leej twg xav yuag xav sexy los ntsuas peb na. Peb pab pawg no txij thaum, txij hnub uas kuv tuaj rau pem Saint Paul na, hnub 4 hli ntuj kuv tuaj pem Saint Paul na, peb nyuam qhuav pib kiag ntawd los xwb. Nej mas paub thaum ntawd lawv twb tsis tau poob phau na, lawv tseem nyob li qub xwb na. Tam sim no kiag xwb lawv sexy li sexy xwb na. Ho peb muaj ib tug creator na, ib tug content creator, nej muaj ib tug cov uas storyteller na, Hmoob cov na. Tus no mas kuv hais npe nej paub na, tiam sis kuv tsis hais na. Nws muaj ntshav siab ntshav qab zib tib si thiab. Ces thaum nws los mus nrog peb na, thiab nws rog rog nws pam paus, nws hais rau kuv tias, Brother Eli, kuv mas zoo siab tshaj plaws li. Koj paub na, kuv yeej tsis paub li na, tiam sis ua cas kuv mus party na, es tib neeg tib neeg ceeb kuv na hais tias ua cas kuv txawv ua luaj li, ua cas kuv yuag thiab kuv sexy thiab kuv zoo nkauj ua luaj tuaj na. Es kuv ceeb na kuv tias ua, kuv zoo li kuv xwb sav ntawm no, koj yuag thiab koj zoo nkauj tshaj qub tuaj na. Es nws mam li rov qab mus muab nws cov khaub ncaws uas nws ib txwm hnav tsis tau hauv closet coj los thau coj los hnav na, ua cas nws cia li haum cov khaub ncaws ntawd lawm na. Haib npaum ntawd lawm. Nej puas tau pom ib qho program haib npaum ntawd na? Kuv qhov program mas kuv pib tam sim no peb muaj 81 leeg. Peb muaj 81 leeg na. Kuv ntseeg hais tias after peb qhov no tag mas peb tseem muaj coob tshaj ntawd ntxiv. Mas kuv yuav pab ib tug zuj zus, ib tug zuj zus, ib tug zuj zus, es kom kuv pab kom tau tag nrho peb cov Hmoob sawv daws, peb sawv daws thiaj li muaj txoj kev noj qab nyob zoo tib yam nkaus na. Peb ua neeg nyob kuv hais rau nej, Nancy uas kuv tus mentor na, twb hais ib qho lawm. Tus neeg hais tias nws tsis xav muaj nyiaj no mas tus neeg ntawd nws tsis muaj peev xwm xwb na. Nyiaj txiag leej twg cas tsis ntshaw. Everybody yeej ntshaw nyiaj txiag, tiam sis yuav yus ua tsis tau xwb. Nyiaj txiag kuv yeej tham rau no peb ntau zaus thiab, nyiaj txiag yeej muaj nuj nqis. Kuv cov lus mas kuv cais meej meej na. Nyiaj txiag yeej muaj nuj nqis na, tiam sis tsis muaj nuj nqis mus yus txoj sia no. Kuv cov lus mas kuv tham na, nej txhob muab qhov no coj against kuv na. Peb yuav tsum hlub peb txoj sia ua ntej peb hlub nyiaj ntawd na. Kuv cov lus mas kuv hais meej meej li ntawd. Ces niam tais Ci Nplas uas yog kuv tus mentor nws yeej hais ib yam thiab, nws yeej tias nyiaj txiag qhov tseem ceeb tshaj plaws. Leej twg hais tias nyiaj txiag tsis tseem ceeb ces tus no yog tus tsis muaj peev xwm khwv nyiaj na. Dhau ntawd, tus neeg twg hais tias nws tsis xav kom nws poj niam nws tus txiv zoo nkauj zoo nraug, tus neeg no yog tus neeg tsis muaj peev xwm na. Peb ua tib neeg nyob na lawm, nej puas paub, thaum nej sib nrauj lawm nej tus txiv mus qhov twg? Ncaj qha tim Nplog xwb ne. Yog nej ruam sim lawm nej tus txiv txawm yog 50, 60, 70 xyoo los mus qhov twg? Ncaj qha tim Nplog xwb ne. Vim cas? Vim nws ntshaw txoj kev zoo nkauj ne. Lawv ntshaw tus hluas, ntshaw tus dawb mos nyoos, ntshaw tus zoo nkauj ne, ntshaw tus tsw qab ne. Tsis muaj ib tug neeg twg tsis ntshaw kev zoo nkauj zoo nraug ntawd lawm. Cov neeg hais tias cov tsis ntshaw no, cov no yog cov tsis muaj peev xwm na. Cov no yog cov tsis paub dab tsi na. Cov no yog cov ua tsis tau na. Peb tsis ntshaw ua cas peb ho muaj cov mus ua cosmetic, peb ho muaj cov mus ua plastic surgery. Vim lawv ua tsis tau lawv thiaj mus ua li ntawd ne. Txoj kev lose weight no nws nyuaj heev na, lawv thiaj li thej qhov shortcut kuv xub mus them peb plaub caug phav mus rau ib tug plastic surgery no kom nws muab kuv surgery na. Nej twb pom ib tug tus doctor Hmoob tso rau Facebook ne, nws twb yog tus plastic surgery nyob pem Minnesota ne. Nej puas paub nws ua ib teg no tag pes tsawg na? Peb plaub caug phav na. Tab sis yog koj tsis tseg koj lub qhov ncauj na, later down the road, you gonna end up the same thing. Koj yuav lose cov nyiaj no for nothing na. But ua cas koj tsis kawm ntawm kuv es koj maintain es koj tsis poob ib penny na, thiab koj yuav make sure hais tias koj tsis muaj mob muaj nkeeg na. Kuv qhov na, kuv qhov nws tsis yog peb plaub caug phav ntawd lawm. Kuv qhov nws yog zoo ib yam li nej cov nyuag tsheb, Toyota Camry li kuv lub no es nej mus sam roj ib nyuag teg xwb na. Nej twb tsis kam them thiab, nej tsis mus them peb plaub caug phav rau ib tug doctor. Nonsense. Tiam sis kuv cawm tau nej cov ntshav qab zib os, nej txawm mus ua li ntawd los nej cov ntshav qab zib tsis pawv, nws tsis pawv, ok. Tiam sis kuv cawm tau cov ntshav qab zib na, ntshav qab zib ntshav siab na, simple. Muaj ib tug muam na, nws caum peb na, doctor xam maj cem nws kiag tias koj tseg tseg tiag koj tuag na. Koj yog ntshav qab zib ntshav siab siab dhau na, koj tsis tseg tiag tiag koj tuag tiag tiag hos. Doctor cem nws no, nws hais rau kuv ntawd. Ces kuv thiaj hais tias, ok, koj qhia exactly li cas, koj ua li cas rau kuv tso. Ces nws qhia tag na, ces kuv tias tshem cov no, tshem cov no, tshem cov no, tshem cov no, tshem no. Yog koj tsis tshem ces kuv pab tsis tau koj li, kuv txawm hais npaum no yog koj tsis ua ces kuv pab tsis tau koj na sister na. Ces nws tau muaj ib lub vij tom qab xwb ces kuv hu kiag rau nws na, kuv tias, koj ua li cas lawm xwb? Oh, Eli, I do better. I do much better. Kuv Kuv yeej ntshav qis lawm ntau, thiab kuv feel great. Tiam sis kuv tseem tsis tau mus txog rau kuv lub hom phiaj thiab na, kuv tseem niaj hnub ua. Koj txhob txhawj, kuv tseem niaj hnub ua. I hope that she continue to do that, okay? But nws yeej drop lawm, nws drop lawm, nws tias ib vij xwb na, nws tias kuv yeej drop ntau lawm, but kuv tseem tsis tau txog kuv lub hom phiaj thiab, kuv yeej tseem niaj hnub ua na, kuv mam li update rau koj paub. So nej leej twg xav enjoy peb yeej meem los, txhob sej sij hawm, txhob tos. Ua li kuv hais os, ntshav qab zib ntshav siab na, nej yog nej siab siab lawm nej tuag tau anytime na. Nej tuag tau anytime na. Thaum nws laj npawj tuaj zoo nkaus lub volcano nws explode kiag ces nej npaim xwb. Peb ua neej nyob ntawm lawm, koj nej xav ntawd na. Sim neej no yog koj yaj ntshis lub ntiaj teb no lawm koj mus nyob qhov twg? Lub ntuj teb yuav tsaus ntais rau koj, es koj cia li pawv kiag. Lub ntiaj teb no zoo nkauj npaum no ntag lawm. Koj sawv los pom hnov qab noog quaj nroo ntws, me paj hmab paj ntoos tawg ntsa paug, huab cua khiav rwv zws. Yog peb txawj txias na, peb yuav txias nyob hauv ntiaj teb no kom peb nyob hauv no mus tag ib sim neej es peb yuav tsis muaj txoj kev tuag na. Tiam sis peb ua tib neeg nyob na, ces peb yuav tuag na, peb yuav ncaim lub ntiaj teb no mus ib hnub na. Tab sis thaum lub sij hawm koj thiab kuv peb tseem nyob rau hauv lub ntiaj teb no, peb yuav tsum ua kom peb ua tau nyob ntev li ntev tau na, peb yuav tsum extend peb lub life no kom ntev li ntev tau na. Peb yuav tsum try to reverse peb qhov age, peb txoj kev laus na, kom ntau li ntau tau na, es yus thiaj li muaj lub sij hawm enjoy lub ntiaj teb hauv no na. Txog hnub xub thawj uas peb yuav ncaim tiag tiag lawm peb mam li ua siab ua luaj pua mus. Tab sis yog li cas nej muaj ib co nej yeej tsis khes txog nej lub life li na. Nej noj tsau haus qaug, nej tsis muaj quality life. Tom ntej no ces nej yuav face ib qho teeb meem na. Qhov teeb meem ntawd yog nej yuav face txoj kev mob kev nkeeg, nej yuav face txoj kev ploj kev tuag na. Es tig rov qab los mus khoob khuab txog cov lus kuv hais ntawm no. Nej puas paub cas kuv ho txawj hais li no? Vim kuv twb tuag ib zaug los mus na. Kuv ho thaj kuv twb tuag ib zaug los mus na lawm. Lub ntiaj teb tsaus ntais xwb na. Kuv mam li realize hais tias yus txoj sia no tseem ceeb npaum li cas. Kuv twb tham ntau zaus ne, kuv tsim los txog, kuv mus txog kuv txoj driveway na, es kuv poj niam cog ib co paj rau nraud na. Kuv mus saib ib lub paj rau ib lub paj na lawm. Kuv mus khaws ib lub pob zeb saib zuj zus na lawm. Hais tias ua nag hmo yog kuv tuag los ntshe kuv tsis pom lub pob zeb no lawm. Yog nag hmo kuv tuag los ntshe cov paj no kuv tsis pom lawm. Yus txoj sia nws muaj nqis no kuv thiaj li rau siab los pab kuv tus kheej. Ntuj tshav ntuj nag los snow los nag loj npaum cas ice npaum li cas kuv poj niam wb yeej mus khiav nraum zoov, wb yeej mus exercise nraum zoov li lawm. Txog caij lawm ces mus xwb. Ntuj nag lawm ces wb hnav cov ris tsho nws tiv nag. Nej paub tias wb mus yuav cov uniform nws yog waterproof na. Wb mus rau cov khau waterproof na. Es dab tsi, kuv muab poj niam nyuj pov tab laj, kom los nag wb mus tiv tau nag, kom los snow wb mus tiv tau snow na. Wb xam maj muaj cov uniform no ho, wb sacrifice npaum li ntawd ho lawm. Txoj sia muaj nuj nqis npaum ntawd ho, es wb thiaj los txog, wb thiaj los txog rau hnub no ho. Nej nyob nyob nej cia li lam kom nej zoo li wb yuav cas zoo tau na. Muaj ib co brother tseem nug rau kuv tias, brother, koj ua ntev npaum li cas koj thiaj ua tau zoo li koj na? Kuv hais tias 14 years. I do every day. But cov ua nej tam sim no ces kuv twb kawm cov no tiav tas os. Ces yog yuag thiab kom nej cov kab mob ntawd nws reverse tau xwb ces kuv twb paub vib thi ua lawm. Nej yog nej muaj cov teeb meem no los txhob ua siab deb na. Message kuv, deb uas kuv qhov strategy nws yuav cawm tau koj lub neej thiab koj txoj sia na. Muaj ib co kwv tij na lawv muaj ko taw vwm los tau muaj 18 lub xyoo no, lawv raug noj tshuaj ko taw vwm los tau 18 lub xyoo no na. Kuv qhia tib qho xwb lawv mus ua ko taw vwm tsis muaj li na lawm. Thiab nej ib co na, nej to taub yuam kev txog txoj kev ko taw vwm, nej caiv cov zaub mov yuam kev, nej caiv cov zaub mov yuam kev. Tag tas qhov ncauj ua npuas tas thiab lawv sim neej. Los txhob coj li. Thank you, brother. Thank you, thank you. Kuv muab kuv poj niam coj mus pov tab laj xwb tsam nws los nws kuv ho tsis paub thiab. Koj Hmoob Kwm, koj txhob luag kuv na. Muaj ib co lawv, nej yuav paub tias kuv cov kwv tij na, lawv nyoo kuv kiag. Peb mus sib tham ces lawv tham txog ko taw vwm, tham txog ntshav siab ntshav qab zib, tham txog yuav ua li cas thiaj yuag yom. Ces lawv tham mas lawv noj cov tshuaj li pem li nrad li tod, lawv tias koj noj hom tshuaj dab tsi kuv noj hom tshuaj dab tsi, mas lawv muab lawv cov tshuaj coj los mus sib compare, lawv muab lawv cov tshuaj coj los mus sib share yom. Ces kuv thiaj hais rau lawv tias, nej puas xav zoo a? Xav mas tub, koj puas paub hais tias noj tshuaj no suffer npaum li cas na? Koj puas tau mob dua ko taw vwm mas? Kuv tias kuv tsis tau mob dua. Sim neej no tsis tau mob ko taw vwm txhob rawm tuag, suffer tiag tiag ho tub ho. Kuv tias puas yog, yog, puas xav zoo na? Xav mas, tam sim no koj kom noj dab tsi los noj li lawm. Koj paub tias niaj hnub no peb noj tshuaj thaum ntej noj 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 los vawj, noj noj cia tsis vawj li los? Kuv tias nej xav kom zoo mas yooj yim xwb. Qhia los. Kuv qhia lawv mas lawv tseem xav tias ntshe kuv npab ntag na. Lawv hais tias, kuv tsis tau hais tias lawv npab tab mas the way kuv saib lawv qhov reaction xwb na. Lawv hais tias ntshe thaum no retard na, thaum no ntshe stupid na. Ces kuv hais rau lawv tias kuv tsis muaj sij hawm ntau lawm, kuv kom nej sim li ib hlis xwb. Yog nej sim li ib hlis yog hais tias nej tseem rov qab mob thiab no ces nej mam tuaj cem kuv tau. Ces kuv saib lawv qhov reaction mas lawv xav tias, ab, yog tub no ntshe npab vwm na yom. Tab sis tom qab no qhov twg lawv tuaj ntsib kuv na lawv tshuav muab kuv nqa xwb, lawv tias, tub, sim neej no kuv dim plaws txog nyuag kev nyuaj siab. Kuv tias cas, kuv tsis mob ko taw vwm tiag. Dag tiag ho tub, kuv tsis mob ko taw vwm, tsam no kuv cov tshuaj kuv tsis noj li ntag. Kuv tias ne, puas ntseeg kuv? Puas ntseeg kuv? Ntseeg kiag lauj. Tam sim no nej paub tias kuv cov kwv tij na lawv muab kuv hu master xwb, lawv muab kuv hu a cas xwb, a cas tuaj no xwb ho. Lawv yog txiv, lawv yog niam yog txiv tas, tab sis mas kuv mus tshwm plaws xwb lawv tias ub a cas tuaj no xwb na. Kuv cov kwv tij lawv nyob kuv kiag ho, lawv yeej tias tub tuaj lawm ces peb nyoo xwb. Mas qhov no yog ib qho uas true, ib qho true, ib qho nws muaj tseeb na. Nej leej twg ntseeg los ntseeg, tsis ntseeg los tsis ua cas, yog txo nej lub hwj chim los mus kawm ces nej yuav tsum zoo xwb, nej yuav tsum tau cov txiaj ntsig xwb. Kuv muaj 81 leeg member na, tiam sis peb leeg thiaj yog txiv neej xwb. Tag nrho cov ntawd poj niam xwb. Vim li cas? Vim poj niam ntse tshaj txiv neej Hmoob. Lawv lub hlwb khiav deb tshaj txiv neej Hmoob lub. Good morning, Cai Xab Maim, nyob zoo rau koj thiab Duab Ci. Oh, okay, I think she text me now. Thank you. Find you doing Facebook. I think she know. Okay, now they can go and line dance every party. Yeah, exactly. You know, koj paub tias kuv cov uas uncle cov yawg ntawd mas lawv zoo siab tiag li os, lawv mas tsuas muab kuv nqa xwb. Lawv tias me, like, ua cas koj qhov nyuag strategy no xwb yuav mus vawj haib ua luaj li na yog? Kuv tias, I tell you, you never listen. Tam sim no lawv hu kuv hu master xwb, kuv tshwm plaws xwb ces lawv tias xib fwb tuaj lawm xwb. Kuv mus tshwm plaws xwb ces lawv tias xib fwb tuaj lawm xwb. Lawv tsis hu kuv lub npe, xib fwb xwb. So, yeah, yog leej twg ho xom cai kawm thiab xav pauv yus lub neej no los message kuv na, ok. Peb pab ntawm no peb tsis, npaj nco ntsoov, nej txhob lam tau lam los thiab, kuv yuav tsum kom nej xam npas li thab hais na, kuv tsum kom nej cog lus rau kuv tag nej mam los. Rau qhov tias peb pab tod, we don't fuck around, ok? We don't fuck around. If you come into our group, you fuck around, kuv muab koj ncaws tawm xwb na, ok? Mas koj yuav tsum cog lus zoo tias koj los no mas koj yuav tsum ua li kuv hais no, koj tsis ua li kuv hais ces tsis cam pes los lawm. Thiab koj yuav tsum paub tias nws muaj qhov phem qhov zoo na. You have to willing to sacrifice and struggle, and nws thiaj li pab tau koj thiab na, ok? Good morning, good morning, good morning. Peb Hmoob me lawv tsis kam txoj hwj chim, they won't listen to anybody. Exactly, brother. Hmong men still have a lot to learn, and they still back in the dab tsi, 1975. Nej paub tias lawv qhov mentality na, lawv lub hlwb lawv txoj kev xav na, lawv xav txog tej nyuag ntawd xwb na, lawv tsis muaj qhov tias nyob rau tiam no na, ib qho kuv qhia nej na, niaj hnub no na, Suav thiab Meskas lawv yuav sib tua, ok? Vim Suav thiab, vim Meskas lawv mus defend Taiwan na, ces Suav lawv yeej twv ntxhias Meskas. Niaj hnub no cov neeg txawj ntse Meskas na, lawv yeej hais tias yog sib tua tuaj Meskas muab tsis mus Suav na, ok? Meskas muab tsis mus Suav rau qhov tam sim no Suav lawv cov riam phom ntau tshaj Meskas cov lawm no, ces lawv txoj kev ntse los lawv mus deb tshaj Meskas lawm ces lawv yog sib tua tiag tiag thiab lawv yog thab ham no nws healthy thiab nws more fit tshaj Meskas cov lawm na. Ces yog tias sib tua tiag tiag tuaj ces Meskas yuav swb Suav no. Qhov no mas yog ib qho lawv qhov, lawv cov statistics na, lawv analyze los mus xwb, kuv tsuas hais yam lawv hais xwb na. So niaj hnub no Suav thiab Meskas twb lawv sib hawv lawv yuav sib tua yom, yog tias lawv sib tua kiag na, lawv sib tua kiag ces peb pom taub hau xwb. Vim cas kuv tias peb pom taub hau? Niaj hnub no na lawv cov sab xis no lawv los ua nom na, lawv tsis tshua nyiam peb na. Kom nej to taub tias kuv tsis tau hais tias lawv, kuv yam li kuv ntxub lawv cov sab xis no, kuv tsis tau ntxub no, tiam sis mas nej pom qhov action lawv hnub ua no na, lawv tsis nyiam peb cov neeg dub hau. So yog tias sawv rog kiag na, yog tias lawv tua Suav kiag los yog Suav thiab Meskas lawv sib tua kiag lawm na, yog tias lawv tsis tsum tseg lawv pheej mus defend Taiwan na, ces Suav tua tiag tiag na. Rau qhov Suav yeej hais lawm hais tias Taiwan yog Suav, yeej yog Suav lub no. Ok, Taiwan yeej yog Suav li na, tiam sis puag thaum ub ntawd lawv ua rog ces Suav poob rau cov niag Portuguese los. Suav muab lub Taiwan ntawd poob rau lawv cov neeg dab tsi nyob rau sab ntawd xwb. Ces Suav, Taiwan thiab Hong Kong no mas nws used to yog Suav li na. Mas kom peb tsum mus history os. Ces niaj hnub no Suav tuaj muab no ces Suav tuaj muab Suav teej Suav tug rov qab xwb na. Suav tsis tau tuaj txeeb leej twg li ntiag tug. Mas peb tsis txhob hais tias peb tsis nyoo mus lees cov history ntawd. Cov history ntawd mas nws yeej muaj li ntawd na. Ces Suav tuaj muab Suav teej Suav tug xwb na, ces Hong Kong no ces cov British lawv muab rov qab rau Hong Kong lawm, lawv rov qab muab rau Suav lawm. Tab sis tshuav Taiwan na, Taiwan yog cov Portuguese lawv tseem tsis tau muab rau Suav na, ok. So Taiwan nws dab tsi, nws yog Suav teej Suav tug na, Suav tuaj coj los ces yeej tsis muaj kev txhaum na, raws li kuv xav na, ok. Mas tam sim no Taiwan tsis muaj chaw mus ces Taiwan leej txiv mas yog Meskas xwb, ces lawv tuaj kom Meskas pab no. Ces yog tias Meskas mus pab no ces Suav au kiag xwb. Niaj hnub no Suav yeej tsis ntshai na. Ces yog tias thaum Suav sib tua lawm no ces peb ces pom taub hau na. Vim li cas kuv thiaj li muab qhov no coj los mus tham? Vim niaj hnub no Suav hais na, Suav tias Suav teb chaws vam meej mus deb heev na, thiab Suav lawv vam meej ceev heev li na, vim yog lawv yeej always development, lawv yeej always development, thiab lawv yeej always creating. Nej paub cov AI na, tam sim no xwb Meskas muab tsis mus AI nrog rau Suav na. Leej twg yog tus yeej? Ua li cas Meskas siv ntau xyoo, siv txog billion nyiaj los ua thiaj li tau ChatGPT, tiam sis Suav nyuam qhuav siv yog pes tsawg lub hlis xwb, nyiaj tsawg tshaj thiab Suav twb ua tau lub design na. Lub ntawd tseem haib tshaj Meskas lub lawm ob peb npaug na lawv hais na. Ces peb cov Hmoob na lawm, qhov kuv hais tias peb sim neej no peb yuav vam meej tsis tau thiab sim neej no peb yuav caum tsis cuag luag haiv neeg. Peb tuaj nyob Meskas twb tau 50 xyoo na, tab sis kom nej mus saib Suav teb chaws 50 xyoo dhau los na, txawv deb npaum cas na. Suav lub teb chaws 50 xyoo dhau los na, lawv txom nyem heev thiab lawv caij lus thij xwb. 50 xyoo no xwb, Suav tsev ntsa iab xwb, luag muaj thab ham, luag muaj economy, luag muaj txhua tsav txhua yam, luag teb chaws vam meej deb heev li. Tiam sis Hmoob tseem nyob qhov qub. Nej mus saib lawv cov nom na, Hmoob cov, lawv qhia tias yog nom na, yog Hmoob cov pab thab na, niaj hnub mus haus dej haus cawv xwb ne. Yuav ua li cas vam meej na lawm? Nej mus saib rau tom TikTok, Facebook, YouTube, cov uas nrov tshaj plaws tod ces yog leej twg? Tib co tham txog phim thiab qau thiab tham txog drama thiab tham txog kev sib ntaus sib tua nkaus xwb ne. Leej twg lub family muaj teeb meem mas lawv muab coj mus hais nto ntuj plaws xwb ne. Lawv muab coj mus sib ceg, twb tsis yog yus teeb meem los yus muab coj mus cem li ntag. Ces Hmoob qhov kev txawj ntse ces yog qhov ntawd xwb. Ho dhau ntawd los mus rau cov nom Hmoob lawv qhia tias lawv yog nom na, cov no kuv tsis tau tias lawv yog nom na, cov no mas lawv yog cov leader ntawm cov organization xwb. Cov no na, Facebook twb tsis paub kov na, yuav ua cas na lawm. Niaj hnub ua ib pas ob pas tsa hlo xwb na, yuav ua cas vam meej tau na. Tsis muaj thab no, yog hnub twg Hmoob tseem vam meej thiab mas ntshe kuv rov taub hau mus kev na. Niaj hnub no lawv muaj ib co lawv tseem tawm tias Hmoob vam meej na, Hmoob tsis vam meej na lawm, Hmoob tsis vam meej qhov twg na. Nej paub, kuv hnub ib kuv tseem saib tau ib yawg tub hluas Hmoob Thaib na, thaum ntawd very small na, es thaum ua ib daim video qhuas txog peb cov Hmoob Meskas, peb tuaj nyob Meskas teb tau 50 xyoo peb celebrate peb qhov 50 anniversary na, es thaum hais lus zoo rau peb na. Tiam sis qhov tseeb tiag thaum twb tsis paub qhov tseeb na, peb twb tsis koom tes na lawm. Peb Hmoob Meskas twb tsis koom tes na. Cov nyob Minnesota twb tsis koom tes cov nyob rau Wisconsin, cov nyob Wisconsin twb tsis koom tes cov Minnesota, cov nyob Minnesota lawv ua lawv, cov nyob Wisconsin lawv ua lawv na, twb tsis koom tes na lawm. 18 xeem tiam sis mas thaum twg tuaj tuaj muaj plaub tsib xeem xwb na, twb tsis koom tes na. Es peb raug lwm lub teb chaws qhuas kawg tiam sis mas peb lub teb chaws peb twb tsis ua na lawm. Yog peb haib npaum ntawd no mas peb yuav tsum celebrate ib hnub ib zaug koom tag nrho xwb, es tuaj ua kom ntsa pauj, ua kom cuag li cov Hmoob Suav es ib leej ib leej ib leej es ntsa plias ntsa plias ntsa plias xwb mas thiaj li os. Ho tuaj nej ua, I think it's very disappointing, you know. Es lawv twb qhuas peb lawm, peb yuav tsum ua neeg zoo. Lawv cia siab rau peb lawm, peb yuav tsum los mus development, los mus khoob qhuab hais tias peb lub neej no peb yuav ua li cas. Tsis txhob tsa hlo tsa hlo tom tsev tuag xwb. Peb cov leader na, cov no tsis yog cov uas cov nom na, kuv ob lo lus no mas nws txawv os. Tus leader nyob rau hauv ib lub koom haum no mas nws tsis yog nom. Es kuv mus pom nej cov koom haum nej tawm tuaj mus rau tom tej na, nej tias nej yog nom na. Siab me no nom. Nej yog ib tug leader. Yog hnub no es kuv cia li pib kiag ib lub organization hais tias Eli Healthy Fit no na, non-profit no yom, kuv puas yog nom mas? Ces kuv yog nom thiab lauj, yog ntawd na. Yog tus twg kuv pib kiag tau kuv lub organization hais tias Eli Fit organization ces kuv yog nom thiab lauj. Kuv tuaj hais rau nej tias kuv yog nom thiab, nej tsum respect kuv thiab. Ok, no peb tsis yog nom na, peb yog ib tug leader ntawm lub organization ntawd xwb na. Es peb los mus coj ib pab pawg neeg no mas peb yuav tsum ntse na lawm. Peb pab pawg neeg no qhab qhwm dab tsi? Pab pawg neeg no txom nyem rau qhov twg? Pab pawg neeg no muaj kev kub ntxhov rau qhov twg? Mas peb yuav tsum los mus keb khais, peb tsum muaj solution rau qhov teeb meem qhov issue ntawd na. Tiam sis tus thawj coj twg los mus coj los coj li ntawd, tus thawj coj twg los mus coj los coj li ntawd. Tib pab bunch of drinkers xwb. Peb tsis vam meej ib sim neej. Yog tsis vam meej thiab no hlais kuv tau. Nej twb xav tias peb caij tsheb Corvette thiab peb muaj tsev txog half billion peb vam meej no. Tiv nuj tiv nqi xwb na vam meej cas na. Peb nyob teb chaws Amelikas no everybody na tiv nuj tiv nqi xwb na. Peb lub tsev peb lub tsheb no tsis yog peb lub na. Those things belong to the government. Koj lub tsev niaj hnub no koj nyob na, it's not yours. Koj xauj ntawm government xwb na. Yog nej tsis paub qhov no ces nej tseem txhav rau na. Cov tsev niaj hnub no peb nyob na, peb xauj ntawm laj thab npam xwb na. Laj thab npam thiab npeej muab peb pav xes li uas koj mus nce npas ne, koj tsis keej es mag cov keej muab koj pav xes xwb na. Npeej thiab government ces lawv muab peb ua ntawd xwb na. Ok, txaus tham ntawd na, tham ntau kev toj kev pes lawm tiam sis qhov tseem ceeb tiag hnub no ces yog qhov uas yus cov phooj ywg ntawm ib phooj ywg ntawm yus ces yuav tau ceev faj thiab, es tsis txhob ua li kuv na, ok. Ua li kuv hais, txhob ua li kuv. Es nej saib zoo zoo ces nej txog mam kawg ces nej thiaj mag lub maib lawv muab nej pav xes li kuv na. Phooj ywg ces yuav tau muab xyuas zoo es mam li pab thiab na. Cov kuv tsis tau pab kuv tsis hais, tiam sis cov kuv pab lawm na, cov kuv pab es ruam ruam es coj tuaj tuaj es kuv qhia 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 rau es txawj na es rov qab tom kuv na, cov no yog cov kuv hais xwb na. Kuv tsis tau hais cov kuv tsis tau pab. Cov kuv tsis tau pab no ces nws tsis phim xeeb kab kuv hais rau na. Tiam sis cov uas nws tuaj kom kuv pab na es kuv pab nws khwv tau nyiaj rau nws txog pua txog phav na, es nws rov qab tig tom kuv na, cov no yog cov kuv npau taws rau kuv mus ntxom rau na. Cov phooj ywg no no ces tau muab lawb na, txhob muab unfriend xwb, yuav tsum muab nws block kiag kom nws txhob pom koj ntxiv xwb. Es nws thiaj li tsis tau nyiag koj tej tswv yim coj mus pab rau nws tus kheej na. Tab sis cov neeg no mas nws tsis vam meej lawm. Hais cas los hais li nws yeej tsis vam meej li. Nws coj lub siab phem lim hiam thiab coj lub siab khuj lij no ces nws tsis vam meej li. Yus ib tug businessman los yuav tau txhob tshij thiab, koj tshij ces tshij tshij lawm ib thaub no na, es xa 199 rau kuv xwb na. My goodness! Txij kiag hnub no yog kuv saib thaub tsis muaj nuj nqis na, kuv saib thaub tus neeg zoo nraug ntxiag thiab os. Es muaj, kuv yog ib tug realtor thiab na, kuv tsis xav muab thaub nplaj xwb. Ua tub qaug neeg tiag tiag li, tiam sis kuv yeej tsis hais li, kuv yeej tsis hais thaub li, kuv cia ua twb ywm xwb. Kuv hais rau kuv poj niam, poj niam kav liam xwb, es kuv niam kuv thiaj kav liam xwb. But thaum thaub los muab kuv xauj no ces kuv thiaj li muab thaub nplaj na. Kuv tsis nyiam ib tug neeg zoo ntawd, tias cov neeg zoo ntawd nws tsis benefit kuv dab tsi. Thiab tib mas nws yuav tsum los mus support yus mas thiaj li os. Ho yog tias nws ho tsis agree nrog kuv no los, yeah, personal message kuv na hais tias, hey, Eli, kuv yeej agree txog koj qhov koj hais na, tiam sis mas what you think about this? Kuv tsis yog ib tug neeg ruam na. Kuv paub tias yam twg kuv ua lawm, yog kuv ua yuam kev los kuv yeej lees. Ho yam twg kuv ua kuv tsis yuam kev kuv yeej tsis lees na. Thiab kuv ib tug neeg kuv straight to the point os. Koj los hais rau kuv, koj yuav hais npaum li cas los yog koj yuam kev lawm kuv point out kiag xwb. Kuv tsis yog tus neeg ruam na, yog nej ntsib kuv tom tej kev na, es yog nej los nrog kuv tham na, nej hais tej qho nws tsis yog na los kuv yeej correct nej kiag xwb. Kuv tsis tias yog li koj hais no, kuv tsis hais na. Kuv yeej point out kiag tias no, you wrong no na. Vim peb yuav tsum tau hais no kom peb thiaj li muaj kev tshawb fawb kev kawm, peb thiaj li ntse. Ho yog tias muaj ib tug neeg los hais rau koj, koj twb tsis mus correct nws ces tus neeg ntawd ces nws xav tias nws ntse lawm no ces nws paub lawm no ces nws ua ces nws yuam kev na. So peb xyuas yog tias qhov twg yuam kev los peb tau kho thiab peb tau hais rau thiab thiaj li tsis yuam kev, peb Hmoob thiaj li vam meej. Tsis txhob ua li cov nplawm no ua na, ok. Sib ntsib dua. Bye.